Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita masuk tajuk baru, yaitu respirasi sel. Oke, sebelum itu jangan keliru dengan perkataan respirasi dengan pernapasan. Oke, pernapasan itu lain. Oke, pernapasan ialah proses membawa oksigen ke dalam paru-paru. Oke, itu pernapasan. Respirasi ini ialah proses penghasilan tenaga di dalam sel. Oke, yang pertama kita coba pahamkan tenaga. Cikgu punya rumah di tepi jalan, jadi jangan kemahiran banyak bunyi. Motor, kereta lah. Oke, apa itu tenaga? Ini kamu sudah pernah belajar rasanya dalam sains tingkatan 2, 3, lebih kurang begitu. Kamu belajar dulu tenaga keupayaan, tenaga kinetik, oke? Oke, kamu belajar bahwa tenaga itu tidak boleh dimusnahkan, tidak boleh dicipta, hanya boleh ditukar ke bentuk lain. Contoh, batu ini. Batu ini asalnya atas bukit. So, bila atas bukit, oke, batu ini asalnya atas bukit kan? Oke, bila di atas bukit, batu ini akan mempunyai tenaga keupayaan. Bila retak, jatuh, runtuh, dan akhirnya pecah berkecai. Jadi, yang pertama akan dibebaskan ialah tenaga bunyi. Dari tenaga keupayaan jadi tenaga bunyi. Lepas itu tenaga kinetik. Batu ini akan bergerak, melantun ke sana ke sini. Sama lah juga, kalau kita ambil spaghetti atau kayu, kita patahkan macam ini. Oke, nanti akan menghasilkan juga tenaga bunyi dan tenaga kinetik. Oke, jadi tenaga itu sebenarnya dibebaskan apabila objek itu patah atau dipecahkan. Bila kita pecahkan sesuatu, tenaga akan dibebaskan. So, ada kaitan dengan yang kita belajar nanti. Oke, ini. Oke, kita tengok ini. Oke. Diesel, petrol. Kita tahu semua itu adalah hidrokarbon. Jadi bila dibakar akan jadi karbon dioksida ini. Kenapa? Katakanlah ini, saya tidak tahu petrol ini berapa dia punya bilangan karbon. Katakanlah bilangan karbonnya C10. Bila kita bakar, ada oksigen, dia jadi, ada oksigen, jadi C1. Jadi maknanya kan, molekul karbon tadi sudah dipecahkan, dipotong. Oke, bila dipecahkan, maka tenaga akan dibebaskan. Jadilah api. Atau terbakar. Dapatlah tenaga. Jadi maknanya bahan kimia pun kalau kita pecahkan molekulnya akan membebaskan tenaga. Oke, kita ambil pula glukosa. Nah, glukosa kamu sudah belajar kan, formulanya C6. Bila digunakan dalam respirasi, akan membebaskan tenaga dan juga CO2. CO2 ini C1. Jadi maknanya kan, molekul glukosa yang ada 6 karbon itu sudah dipecahkan menjadi 1 karbon.
Jadi untuk mendapatkan tenaga daripada glukosa, molekul glukosa ini perlu dipecahkan. Oke, bagaimana? Itulah proses respirasi sel. Tujuannya ialah memecahkan molekul glukosa. Oke, sebelum kita pergi lebih lanjut, kenapa glukosa ada tenaga? Ini yang lain sedikit nih. Kenapa glukosa ada tenaga? Kita ambil analogi getah lah. Oke, getah. Kamu tahu getah asalnya tidak ada tenaga. Dalam keadaan sehat, getah tidak ada tenaga. Tapi kenapa setelah diregang, bila kita lepaskan akan membebaskan tenaga kinetik? Sebab kita memberikan tenaga, yaitu tenaga keupayaan. Tenaga keupayaan dari otot. Sini. Tenaga keupayaan ini dari otot. Oke, dari sini. Jadi sekarang nih, getah ini akan bertenaga. Jadi bila kita lepaskan, getah ini akan menghasilkan tenaga kinetik. Jadi maknanya, kenapa getah yang asalnya tidak ada tenaga menjadi bertenaga? Sebab getah diberi tenaga. Jadi samalah juga. Kalau kita tengok proses penghasilan glukosa. Kamu tahu glukosa memang dihasilkan melalui proses fotosintesis. Dan fotosintesis menggunakan tenaga cahaya matahari. Jadi fotosintesis prosesnya C1 karbon dioksida itu digabung-gabung menjadi C6. Inilah nih. Ada 6 atom karbon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi C1 tadi digabung, diikat secara kimia menjadi C6. Inilah glukosa. Jadi tenaga matahari itu sebenarnya sudah dipindahkan ke dalam ikatan kimia. Jadi ikatan antara atom karbon inilah sebenarnya yang mengandungi tenaga. Jadi bila kita pecahkan molekul glukosa nih macam tadi ke sini, maka tenaga akan dibebaskan. Kenapa? Sebab proses pembentukan proses pembentukan glukosa itu menggunakan tenaga, maka proses pemecahan glukosa akan membebaskan tenaga. Terbalik. Macam getah tadi. Macam gelang getah. Oke. Masa kita regang, kita bagi tenaga. Bila kita lepas, akan membebaskan tenaga. Oleh kerana proses penghasilan glukosa memerlukan tenaga, maka proses pemecahan glukosa akan membebaskan tenaga. Itulah yang berlaku di dalam respirasi sel. Oke, apa itu tenaga kimia? Jadi dalam bio, tenaga kimia yang kita sebut-sebut itu ialah ATP. Oke, ATP ini. ATP ada 3 adenosina ada 1 dan ada 3 fosfat. Ada 3 P ini ya, P. Jadi bila satu fosfat ini dibuang, oke, maka tenaga akan dibebaskan. Ada tenaga nih. Jadi macam cikgu cakap tadi, sebenarnya tenaga itu tersimpan dalam ikatan kimia. Oke. Contoh getah tadilah, kalau kita regang getah, kalau kita potong, apa jadi? Tenaga dibebaskan. Jadi sama dengan ini. Bila tenaga kimia ATP dibebaskan, maka tenaga akan dihasilkan. Jadilah ADP. Ini ADP-nya. Kalau tidak jelas, ini ADP. Ini ATP. Jadi ATP ke ADP ini bertukar-tukar saja. Kalau kita guna, tenaga dibebaskan akan jadi ATP. Kalau kita beri tenaga, jadi balik ADP ke ATP. Oke? Macam kita lah. Oke, kita makan untuk dapat tenaga. Bila kita lari, berjalan, buat aktiviti harian, tenaga tadi habis, kita makan lagi. Sama konsepnya.
Oke, kita tengok macam mana proses respirasi aerobik berlaku. Oke, respirasi aerobik ini berlaku di dua tempat. Ini sitoplasma. Dan ini sudah tentulah mitokondria. Jadi masa bab 1 dulu kamu sudah belajar konsep bahwa mitokondria ini fungsinya menghasilkan tenaga. Inilah nih. Tenaga apa? Tenaga ATP. Jadi apa yang berlaku di sitoplasma ialah molekul glukosa itu dipecah dua. Piruvat kalau tidak silap cikgu dia C3. Glukosa kamu tahu kan C6. Karbon dioksida C1. Jadi bila kita belah dua sahaja glukosa, macam biasa apabila molekul dibelah tenaga dibebaskan. Cuma tidak banyaklah dua ATP. Okey, piruvat ini akan dibawa masuk ke dalam mitokondria dan berlaku satu proses kimia dipanggil Keter-Krebs. Nanti kalau kamu masuk metrik, masuk A-level, masuk tingkatan 6, kamu akan belajar terperinci. Cukup kamu tahu bahwa di dalam mitokondria itu ada satu proses kimia dipanggil Keter-Krebs, di mana proses itu berlaku dengan kehadiran oksigen dan akan menjana banyak ATP. Okey, di sini 32 ATP. Kamu bayang, bila ada oksigen, kita akan dapat banyak tenaga berbanding dengan tanpa oksigen di sitoplasma tadi. Jadi, proses respirasi aerob ini berlaku dengan kehadiran oksigen. Aerobik. Kalau dulu dipanggil aerobik. Itu sebab ada senam robik. Sebab bila bersenam itu kita mesti bernapas. Tetapi kalau kita tahan napas pun kita masih boleh bergerak. Okey, tetapi tidak lama lah. Okey, sebab sedikit tenaga dihasilkan dan kita akan lesu. Okey, cikgu ulang balik. Respirasi aerobik berlaku di dua tempat, sitoplasma dengan mitokondria. Okey, di sitoplasma tenaga yang dihasilkan sedikit melalui pemecahan glukosa kepada piruvat. Lepas itu piruvat akan diurai lagi, dioksidakan, dipecahkan lagi di dalam mitokondria dengan kehadiran oksigen dan membebaskan 32 ATP di samping karbon dioksida dan air. Macam biasa bila kita aktif melakukan kerja, maka air dibebaskan, karbon dioksida dibebaskan. Okey, seterusnya. Ini ringkasan. Glukosa dengan kehadiran oksigen, kamu boleh guna persamaan perkataan, tapi cikgu tunjuk juga persamaan kimia dari C6 menjadi C1. Maknanya molekul glukosa itu sudah dipecahkan. Maknanya orang putih bilang breaking down into a small molecule. CO2 ini molekul kecil berbanding ini. Jadi bila dipecahkan, kamu faham sudah prinsip yang kita buat analogi tadi. Bila kita pecahkan benda, bila kita pecahkan molekul, maka akan ada tenaga dibebaskan. Tenaga nuklear pun sama, molekul dipecahkan. Okey, satu molekul glukosa, 6 molekul oksigen menghasilkan 6 molekul karbon dioksida dan 6 molekul air dengan 2898 kJ tenaga, itu bersamaan dengan 34 ATP. Hafal ni ya. Okey, seterusnya kita tengok ini. Untuk ini cikgu overview balik. Pergi reading view. Okey, dia akan pergi pula slide nombor 1. Kita laju sikit. Okey, kita tengok pula fermentasi. Dalam bahasa kampungnya kita panggil penapaian. Apa dia? Penguraian glukosa yang tak lengkap. Nampak ni ya? Penguraian glukosa yang tak lengkap tanpa kehadiran oksigen. Jadi dalam kes ini oksigen tiada. Bila oksigen tiada, maka sudah tentulah dua tindak balas ini akan berhenti. Bila berhenti, maka tiada ini dan tiada ini. Dan semua ini tiada. Jadi dalam proses fermentasi, maknanya proses itu tidak perlu masuk ke dalam sitoplasma. Cukup di sini. Di situ. Tidak masuk ke dalam mitokondria. Cukup di sitoplasma. Cukup overview balik.
Okey, jadi sudah tentulah bila berlaku di sini, maka ATP-nya kurang. Ada tenaga dibebaskan, tapi kurang. Apa dia? Okey, dia ada 2 jenis. Satu kita panggil fermentasi alkohol. Ini dia, kalau kamu tengok glukosa diuraikan tanpa kehadiran oksigen menjadi etanol, karbon dioksida, dan tenaga. Itu sebabnya berbuih. Okey, yeast. Pakai yeast ni ya. Buat kuih, buat roti, pakai yeast bagus. Ada gelembung. Ini gelembung gas karbon dioksida yang terperangkap. Mungkin kamu tanya, jadi kenapa kalau kita makan roti tidak mabuk? Kan? Okey, sebab bila kita panaskan roti, etanol kan jenis alkohol, iaitu mudah meruap, mudah tersejat. Jadi bila dipanaskan roti, etanol itu akan dibebaskan keluar. Sementara dalam bir, etanol itu ada di dalam. Wine tua ada di dalam. Okey, macam mana persamaannya? Satu molekul glukosa bila diuraikan akan menghasilkan 2 molekul etanol, C3H5OH. OH ni ya, silap. C35OH. Cuba betulkan dulu. OH. Okey. Okey, cuba save dulu, pergi tempat lain. Okey. OH. Okey, dengan 2 karbon dioksida, gas-gas ni, dan 210 kilojoule. Jadi kamu banding ya. Kalau respirasi aerobik tadi 2800 berapa kah? Atau 2600 begitu kah? Sekejap. Tengok dulu. 2898. Tapi bila fermentasi alkohol 210 kilojoule sahaja. Jadi tenaga yang dibebaskan adalah sedikit. Itu sebabnya etanol kalau kita bakar akan menyala. Alkohol menyala. Kenapa? Sebab etanol itu masih ada tenaga. Jadi maknanya kan, fermentasi ini, dalam fermentasi glukosa tidak diurai lengkap. Masih ada tenaga. Macam kamu tengok lembu makan rumput, selulosa. Tapi selulosa itu tidak diurai lengkap. Jadi bila lembu buang air besar, berak, najisnya itu masih ada selulosa, masih ada rumput di situ, masih hijau. Itu kita panggil tak lengkap. Jadi, oleh kerana glukosa diurai tak lengkap, maka hasilnya itu etanol masih mempunyai tenaga. Boleh digunakan lagi. Memang etanol ini digunakan sebagai bahan api ya. Kalau di negara-negara maju macam Brazil, dicampur dalam petrol. Brazil bukan maju. Brazil ini pengeluar gula terbesar dunia. Jadi lebihan gula itu digunakan untuk menghasilkan etanol. Etanol ini bersih, apinya bersih. Dalam kimia kamu belajar nanti. Okey, yang kedua, fermentasi asid laktik. Ini susu masam ataupun yang kita panggil yogurt. Yogurt tahu kan, Vitagen. Antara yang diguna itu ialah kalau yogurt ni, kalau Vitagen dia guna Lactobacillus acidophilus, bukan yeast. Kalau ini tadi yeast menghasilkan etanol, tapi kalau bakteria akan menghasilkan asid laktik, masam. Okey, susu masam. Okey, kalau kamu tengok namanya pun Lactobacillus. Lacto ni kamu belajar dulu kan, laktosa itu susu. Laktosa adalah gula susu. Okey, diurai oleh bakteria ini, dan di sini kalau kamu tengok namanya, penamaan acidophilus, maknanya bakteria ini hidup dalam medium beracid. Okey, jadi sama juga macam etanol tadi, diurai tak lengkap. Okey, satu molekul glukosa dipecahkan menjadi 3 molekul asid laktik
menghasilkan hanya 150 kilojoule tenaga. Sedikit. Oke, seterusnya kita lihat penapaian oleh yeast. Oke, ada video di sini. Welcome to Microbiology Bites. Sometime between 10 and 15,000 years ago, a Mesopotamian farmer... Oke, kamu tengok yeast. Oke, tengok yeast yang dicampur pada adunan roti. Oke, time lapse masa dilajukan cepat. And hangovers. The first written records of brewing come from Sumeria about 6,000 years ago, but all that drinking was making people hungry. So in Egypt, around 5,000 years ago, they started making bread, or at least they wrote down the recipe for the first time. Before that, bread was tough, dry stuff that tended to break your teeth and make your jaw ache. Bread made with yeast was wonderful, light and tasty stuff. The secret? Saccharomyces cerevisiae. Yeasts such as Saccharomyces cerevisiae are single-celled fungi which multiply by budding, or in some cases by division. Although some yeasts can also grow as simple irregular filaments called a mycelium, they may also reproduce sexually, forming bertunas. Ini tapak jalan penghasilan etanol. One yeast cell can ferment approximately its own weight of glucose per hour, giving rise to large volumes of gas. Okay, next. Nah, ini fenomena biasa. Kenapa kalau kita lari, otot jadi penat? Karena otot kita menghasilkan asid laktik. Oke, sel otot, sel haiwan menghasilkan asid laktik. Sebab otot kita bukan yeast. Bayangkan kalau otot kita menghasilkan etanol. Setiap kamu lari, kamu akan mabuk. Setiap kamu aktif menggunakan otot, kamu akan mabuk. Kan? Jadi tidaklah Tuhan buat begitu. Kita lain pula tapak jalannya, yaitu membebaskan asid laktik. Jadi, oleh kerana glukosa diurai dalam keadaan kekurangan atau tanpa oksigen, maka asid laktik dihasilkan. Okey, oleh kerana masa lari itu kita tidak pakai oksigen, maka dikatakan kita berhutang oksigen. Nah, ini ya istilahnya, hutang oksigen. Jadi habis lari kita akan termengah-mengah. Okey, tarik nafas dengan laju. Kenapa? Mau bayar balik oksigen yang kita tidak guna. Jadi oksigen akan dibawa masuk, karbon dioksida akan dibebaskan, jadi asid laktik tadi akan diurai untuk membebaskan tenaga. Jadi kamu tengok, selepas kita lari lesu, lepas seketika kita akan pulih balik, bertenaga balik. Kenapa? Sebab kita sudah membayar hutang oksigen tadi. Maknanya asid laktik yang tak lengkap diurai tadi akan diurai sepenuhnya untuk membebaskan tenaga. Jadi, kelesuan otot itu, ingatlah, kelesuan otot berkaitan dengan asid laktik. Dan otot kita ni boleh dilatih ya. Kalau kita rajin berlatih, otot kita akan kurang membebaskan asid laktik. Itu sebabnya pelari jarak jauh boleh bertahan lama kerana ototnya sangat cekap mengurai asid laktik. Kalau Usain Bolt itu laju macam mana pun dia lari, dia tidak akan tahan lari sampai 10 km, 20 km, apalagi 100 km. Kerana ototnya tidak tahan. Ototnya banyak menghasilkan asid laktik. Ini kelebihan pelari jarak jauh. Jadi kalau dibagi soalan nanti, okey, manakah atlet ataupun atlet yang cekap menguraikan asid laktik, sudah tentulah pelari jarak jauh. Okey, jadi boleh faham. Okey, ini dari segi graf. Kalau dibuat graf pula, diambil dari darah kita semasa melakukan aktif. Okey, masa mula-mula kita buat aktiviti itu, graf pekatan asid laktik itu naik. Kita pun penat. Dan ini adalah hutang oksigen. Sepatutnya dia begini. Jadi bila kita buat begini, maka ada ruang kosong di sini. Inilah oksigen yang kita kena bayar. Okey, bila kita berhenti, kita tarik nafas panjang-panjang, graf ini akan turun. Okey, paras asid laktik akan turun dan kita akan pulih. Di sini kita penat ini.
ataupun lesu. Oke, kita pulih balik. Jadi area ini adalah area pembayaran oksigen. Kita bayar balik hutang yang ini tadi. Boleh paham grafnya? Graf ini menunjukkan paras asid laktik di dalam darah dan juga menunjukkan fenomena hutang oksigen dan bayar oksigen. Oke, jadi asid laktik tadi akan balik ke paras asal. Ini paras asal. Oke, yang terakhir, banding beza antara respirasi aerob dengan fermentasi. Oke, dua-duanya pakai glukosa. Dua-duanya menghasilkan tenaga ataupun ATP. Dua-duanya melibatkan glikolisis, berlaku dalam organisme hidup. Kehadiran oksigen. Ini bukan persamaan ya, perbezaan. Jangan lupa. Perbezaan. Jadi sudah tentulah kalau fermentasi tiada oksigen, aerob ada oksigen. Aerobik berlaku di sitoplasma dan mitokondria. Kalau fermentasi hanya berlaku di sitoplasma. Aerobik pengoksidan lengkap. Kalau fermentasi tak lengkap. Jadi respirasi aerob menghasilkan tenaga yang lebih besar berbanding fermentasi. Tajuk ini pendek. Dulu tajuk ini, kalau silibus lama, bergabung dengan pernafasan, struktur respirasi. Itu saja.